Nan nih lei cun pastor nan lakmi hi cu phuah cu i tim duh lem hlah u. Khi pastor cung i kut va thur le sualnak ngei lomi rumro va phuah va dawi kha cu nan ngamh lomi hi a hmaan. Sinain phuah kan ngamh lo pat tiah pastor nih khan an ka lak cang tiah ṭhutnak ah ṭhut top i cawm khawh zongah ṭhut, cawm khawh lo zongah ṭhut i a lak khah ti rumro ruah i pastor ṭuanmi kan tam ve mi hi a herh lo i bailo nan suainak a ruang zong cu si ve ti kha van chim ka duhmi a si. Cucaah Pastor nih kan thlum al le al lo kha ṭha tein i check usih. Member nih hin pastor nan lak tikah nan pastor hi nan upat bak lai, a hmai nan zah bak lai. Hi pastor pa lo, lo hin Khrihfabu hi a cawlcangh phung a si lo ti ka chim ka duhmi a si. Cuti nawlngeihnak nan pek tikah pastor nih a duh paoh in rian a ṭuan lai tinak si hoi fawn lo. Nawl nan pek tikah annih nih khan an sawm dih hna lai i nanmah nawl lo rian a ṭuan lai lo. Nannih nih nawl nan pek lai, annih nih nawl an pek hna lai. Nawl pek khan nan i zei lai? Nan i cuh lai. Nangmah lo cun Bawipa si kho lo ra an ti lai. Nang nih kan pastor pa nangmah um ko cun va ti ko nan ti lai. Eh si kho lo ra an ti. Mah ti khan rian ṭuan ding si. Cu si ti lo kan nih cu pastor nih bawipa um lo kar te ah ka rak ti. Nang nih makha ka zia te kha na hngalh i ka um lo kar khan khua na khang ve kan i zei ana kan i dok i kan i chut i makhan Khrihfabu a rawhnak a si ti kha chim kan duh a si. Fiang ko lo mei? Keiman ka tiang ka ka tiang cun a tua zong kan tua la lo mu. Oh, si ta ko a si ko mu. Pastor te va phuah hna usih law mana bia te va phuah hna usih law kan ca zei tiang ka ti nung. A khati zei tiang ṭihnung ti kha cu a um lo. Khatiang zei tiang kha cu ṭih a nung ti um lo i na phuah lainak a ruang zong cu a um ve lai i cun pastor tla ciuceu te an ṭuanpiakmi hna pastor kha cu na phuahnak nakin na chan chungah pastor phuaktu leader si lo kha na thlacamnak si awk si ko. Pastor na va phuah i ka ong min ti chan chung i oh bawipa te chan lio ah khan kan pa le pawl bawipa sa ka ci rak tuan lio ma si kha chia men rak tuan lio dan si ti fa le i pastor phuaktu group leader i telnak khan cun nan inn i pastor ṭhalo nan inn mi hmanh kha an let in teinak nan ngei si. Cun pastor ka van chim hmanh lai kan khuapawng ah hin khua lei ah hin pastor pakhat um i ani phungchim thiam cu van chim hlah he capo sound le tuata sawsawh he me da zei man tuan lo mi ka si. A Khrihfabu an fim tuk i a Khrihfabu nih pastor hi an cawi i meeting a kai tikah hin ahohmanh nih cu pastor pa cu an ti ngam hlei lo. An ei ṭuan ta le an ṭuan ma ve ko. Cu tikah pastor santlai lo member nih an cawm tikah khan an zoh tikah hodah upatnak co? Pastor pa ma member? Nu le va bantuk ṭhiamṭhiam ka si. Nupi ṭia ṭum lo nan ceh ken tuk tikah han hodah a min thang? Hodah min thang? Va le. Hitin men nan nui ma tin na ceh ken du. Ma kha me cu ka si fom cu. Nupi ṭia ṭum lo cep keng kho cu pazei pacang. Cu bantuk cun va til tlawt tuk a hnulei tein a zul ceomo mi cu zei zeidah nan si? Nupi ṭha. Cu bantuk cun Khrihfabu chung zong ah hin pastor hi a cu si awk si ti hin ruat duh hlah cun nannih cu pastor la te ding nan si caah cheuh kan duh ngai mi hna cu evangelist kan in tlawng hna ti. Evangelist hna maw pastor ṭuan duh ding ah saduhthah piak hna lai ci zarh hnih an ṭuan kho lai lo. A fiang ma? Evangelist le pastor hi tachia sipi si. He tiah phung an chimmi hna an hnin bitbat mi hna he pastor ṭuan ter law thla hnih thum leng an sinpi lai lo. Pastor laksawng a ngeih lo sual a si siah cun. Mah cun pastor cu au tuk zong a phung si lo. Pastor laksawng cu hit dutmat zong khi a si lo. Zeitin a si? Thlaciu ceu tein an veh hna lai i nem tein an khalh hna cun mah kha pastor ṭha si ko. Nan herh tik tu ah evangelist kha nan kawh lai i evangelist nih an in den hna lai i an den hna hnuah pastor nih khan nem tein an khalh ṭhan hna lai. A fiang ma? Mah cun evangelist tahchunhnak ah kan tlawng hna ti. Tu kan tlawn hna tikah ah Sia Cung hi pastor ah cun za bak lai ti a kal lo. Evangelist laksawng ka si ka ngeih si ahcun evangelist pawl cu hmun khat ah kum hnih an ṭhut khawh lo cu. Rianṭuannak pakhat ah meeting tang zong ah lung an ṭhu kho lo. An duh lomi paoh khi thlarau an puh. An huam lomi paoh kha thlarau an puh. Hmun khat ah khan an um kho lo. Cun meeting sung phiatchet kha lung an na kha lai lo. Na fiang ma? Pastor cu makha si lo. Pastor cu tlaniah ma te a duhnak kal nan thloh zong ah e si e upa pawl nih nan mah kal a timi kha do pastor laksawng le evangelist laksawng cu thil dang ti si. Phungchim a thiammi nan hmuhmi hna paoh hi maw pastor ah saduh that in lak duhnak ngei ti kha chim kan duh mi si. Member sinak hi thiam deuh la cu a zeitindah zarhpini fate cu nan pastor te nih cun lau lengmang cu nan in tuah hna kum saupi cu pei nan um ve cang cu. Cucaah cun na lungkhan rawl an pek zongah na tukhal a si caah dai kan cu a bia ngai makha member kan fiang ko lo mei a caan caan ah cun thawngtha keimah nih ka hei chim hei tuah ko lo. Reverend Dr. Ronald cu papi senior taktak mi si. Zeitluk in dah Bible a hei theih hna ti Bible ka caan pakhat ka kau ah khin ka sermon hnik mi zong khi rak thei dih cia si lo hngalh lo ti. Asinain ta in cu thawngtha kan chim le ti zeitin dah a kan ti? Crusade tuah nan ka fial si le a zarh in ka chim lai i crusade tuah nan ka fial lo paoh seh cun ka pastor te chimmi ti le rawl ka ei lai tiah a ti. A ṭhu ngen nge Pathian bia kha ngai ko. Thlacam fial zong duh lo zeiti man kan pastor te nih ṭuan ko kan la duh ti. Civui kan neih hmanh ah hin phungchim kan fial le a duh bak lo. Chun ah cawnpiaknak a ngeih zongah zan sau na duh lo. Zei zei ti hi bantuk civui ahcun a kan hruaitu kan sayate nih theihter nan kan duhmi bia kan chim law ti. Zeidah cucu thazaang pek kan duhmi hna si cun pastor ṭha lawng hi kawl ve hlah, member ṭha si zong hi i zuam ve ti kha thazaang pek kan duhmi si. Cun pastor ṭha si lawng nangmah zong chim ve reng tuah. Lau tuk bak cun mi na tuah kho zungzal na voi nga kan nolhter chun tuah lai kha. Pastor sungah zarh nga tawng ve law kan lau zungzal kho lai maw? Minung pei an si cio cu. Cucaah cun Pathian bia lei na lungkhan i ti na rawl an pek khawh lo zongah member ṭha sinak hi na zuam ve law.